'e cancielle 'e carcere, 'a malavita 'e mafia e nun vuleva sentere nemmeno ne parlà. Ma quanno me distruggono 'a casa 'e figlia femmena, i' torno guappo 'e tantu tiempo fa. Napoli, calibro 9, stasera sto cantando pe' fa' na serenata, na serenata tragica fino alle varietà. E cerchi scusa a Napoli si accide a chi m'ha fatto 'e 'nfamità. Uà, ccà nun jesce manco nu bonus. Uà, mamma mia, manco nu bonus però. Uà, mamma mia, 'e bonus si so' proprio addurmute. Mamma mia. E che sciorta, manco nu bonus. Niente da fa'. 'E bonus so' scurdate 'e me. Si sconsiglia la visione del film ai cretini non accompagnati da un altro cretino. Si sconsiglia la visione del film ai cretini non accompagnati da un altro cretino. Si sconsiglia la visione del film ai cretini non accompagnati da un altro cretino. Si sconsiglia la visione del film ai cretini non accompagnati da un altro cretino. Si sconsiglia la visione del film ai cretini non accompagnati da un altro cretino. Si sconsiglia la visione del film ai cretini non accompagnati da un altro cretino. Лилипутику капут, лилипутику конец. Ли-ли-ли-ли лижет лилипут, леденцовый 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 Vai. Ehi, avete a vedere un film, vado a mangiare i noccioli. Ehi, e tu hai saltato all'ultima fila, fusce. Eh, ho stato vedendo buono, no, sto film. Questo bastone, io sono in capo quando è tutti spettatori. Eh, eh, siete venuti là, la terza fila pe fa che cosa? A ora do film 'o veniate proprio 'a 'int'a sta sala cinematografica, sono stu bastone, 'ncapo v'o sono, 'ncapo! E a tutti i bimbi del mondo, facite 'e bravi, che 'a signora me chiazza manco come mi chiamo 'int'a sto film. Io stu bastone v'o sono 'ncapo. Ma ve ne stai no, ma ve Sono silenzi in coppo pagliaricci, una sigaretta sputenata appiccia. Hanno arrestato a Caramaniello Spirito, da sta cella mo l'hanno portata, per stomma quattro noi stiamo in galera, innocentamente, ma che infamità! Vendetta, già la sapore c'è sta vendetta, sto spirito, una voce ci ha fatto condannare, una voce da una fuori corridoio, e non mi sbaglio è proprio la voce sola. O carcere stare per una cella e sto niente non mi può scappare. Vendetta, ama la vita è come una valanza, a dose pesa tutta infamità. Ci sono cretini che hanno visto il gabbiano napoletano. E ci sono cretini che non hanno visto il gabbiano napoletano. Io sono un cretino che il gabbiano napoletano non lo ha mai visto. Tutto consiste in questo, nel vedere o non vedere il gabbiano napoletano. E che stai? Diceste creatura. Si permette da voglio crosare. Io rispondette ma fa piacere. Oh San Giovanni non si può negare. E se te la in casa mia, ma solamente per m'abbandonare. Che scusa da creatura, carissima signora, tutti i momenti vieni a tentare. Ma tu e pagattino meglio, amico mio, e che non ci posso fare infamità. Levami in mano la colla, o che non ti saccio più passare. Proprio alla punta della gola c'è il primo sottoponte di terza sopra, sul Traviati. Un po' più verso poppa, un tambuccio, con su scritto sottoponte numero 2 e numero 3, dà accesso a tre corridoi. Proprio alla punta della gola c'è il primo. Per un certo periodo, dopo essere salito a bordo, ho pensato di essere soltanto un uomo, ma nel corso di un viaggio di esplorazione tra i ponti mi sono scontrato con una targa notturna a avventurarmi sopra il ponte, da un minuscolo paese della terra dei ponti a New York. 21 giorni di sottoponte di terza classe. Cose Permettete una parola solamente per favore, solo te, e vedi che va bene a me me ne so, sta malata, la saputo che quest'estate settimanata, non sta bene, non mi se ne certe cose non ne fa. Ma che fu, mille volte la cerita verità, insieme a me, ma io sogno se poteva realizzare. Io sto qua, se questa c'è sbagliata mi ha scusato. E per noi, chi sta amore a me non mi interessa più. Niente, sono frate sta maglione, canta nel genitore, ma cresciuto sola sola, e per te sei innamorato, stata corta non sbagliare. Forse tu non ne capite buono, io già tengo innamorato, insieme a sorella sono stato, solo un attimo di pazzia, per spiegare in un momento. Niente di sconto che non minore, approfittando di una buona guaglione. Io sono venuto per una ragione, aspetto una creatura e figlia a te. Sento io non voglio sapere niente, non Dimmello che ti sta sfottendo, quale palla sta andando, ma fa che la capo. Allora, ci sta nessuno. Che sta a destra casa di scorzino buono. Signore, ci sta scorzino buono. A me mi hanno scorzini buono. Ma lasciate in porto. يا يا إيه إيه إيه. آه يا فاطمة يا فاطمة أنا بحبك يا عيني يا يا فاطمة يا فاطمة أنت مكتوبي وأنت عمري. Mi presento, sono Scorza 'e Puparola. 'On Pascale Scorza 'e Cachisse. 'O pozzo fa 'o strunzo. I' so' Pascale Scorza 'e Cachisse, i' songo 'o rre d' 'e strunze. È bello a essere 'o rre d' 'e strunze. Ah, ma tu te crire ca 'o primmo strunzo se sose matina e vo' fa 'o strunzo? E fosse meglio. Invece adda venì addu me e dice, 'On Pascale Scorza 'e Cachisse, 'o pozzo fa 'o strunzo. Si dico strunz, 'o può fa 'o strunz, fai 'o strunz, ah si no Giggino Scorza 'e Lupino statte strunz. Hê capito strunz? Franco di, tu rimane te ne esci, eh? E mi fa nu piacere. E acciderà chill'ommo 'e merda d' 'o gabbiano. Chill, chill'ommo 'e merda, guarda che ha fatto. Ha fatto 'o malamente a chella bona piccerella 'e bambulella d' 'a sanità. Guarda che bona piccerella! Azz! Na guagliona ca s'è chiesa. St'ommo 'e merda d' 'o gabbiano. Po' se n'è fujuto. E se n'è ghiuto a fa 'o Shakespeare a Seul. Tu mo rimane parte. Aspì, famme truvà primma 'e solde, oje, 'a se troviamo a mano a mano. Sì, ccà stanno 'e solde. Nun te spennere cu 'e figurine però. Nun te spennere cu 'e femmene e nun te spennere cu 'o vino. Ccà sta 'o biglietto 'e l'aereo. Grazie. Ccà sta 'a pistola. Grazie. Ccà sta na butteglia 'e liquore. Grazie. Piglia, piglia. Sì, festeggiamo. Eh, vattenne a Seul, arricuordate. 'O quartiere Ching Chang Ru. Ah, no. Nun te 'mbruglià! No, no. Pecché sta pure 'o quartiere Ching Chang Rutto e Pirete. Ah, ah. E hai 'itto? Ci capito, 'on Gennarì, nun ve preoccupate, 'o gabbiano è n'ommo muorto! Teniteme presente. Ah, e a quanno tieni? Portami nu pacchetto 'e murate. Nun te preoccupà. Portami 'e toste però, Nun te preoccupà, pe te chesto e altro, 'on Gennarì. State dint' 'e mane fidate, 'o gabbiano è n'ommo muorto. Io. S'accummencia sempe accussì 'e film. E po' se fernesce cu 'a siringa dint' 'o vraccio. Dint' 'o vraccio. Sì, 'a greca, l'albero 'e Natale. Allora stamme a Pasca. Stamme a Natale. Famme ri' si aggio pigliato 'o bancolotto. Estrazione del lotto a cura di Gigino Scorza 'e Lupino alla grandine. Estrazione sulle ruote del Napoli, Forza Napoli! 31, uomo di merda, la nafta. 29, oh yes. 27, orinale alla grandine. Avete preso? Non avete preso? Astipatevi i soldi, magnatevi alla grandine. Un bacio da Gigino Scorze Lupine. Lupine! E chi è? Ehi, chi è? La padrona di casa! Ehi, com'è tosta la padrona di casa? Eh? La padrona di casa, eh? Sì, sì! La padrona di casa, eh, com'è tosta la padrona di casa, com'è tosta! Disco Robot. Disco Robot. Disco Robot. Disco. Stasera stu tressette è nu tressette tragico. Scusate, siete voi 'o primario d' 'o San Camillo? Sì, 'o primario d' 'o San Camillo songh'io. Però pe' la visita 'ata piglià 'o nummero. Io aggia piglià 'o nummero, ma avite capito chi songo? Guardate, io songo 'o rre d' 'o curtiello, omicidio, malavita, qualsiasi cosa a disposizione, prezzi modici. Eh sì, ho 'A capito. quanno 'int' 'a malavita. Sì, ho capito, ho capito, ma dovete prendere il numero. Dovete prendere il numero. Aggia piglià 'o nummero. E va bene, ma vaco a piglià pure 'o nummero. Fate presto, sto visitando. Vediamo a fare io. Ora, datemi nu bello nummero. Yeah. Resti, sfoggia. Voglio cari, aggio pigliato 'o nummero. Adesso sempre aspettare, accomodatevi là. Ma come m'aggio accomodato? Sto visitando. E mo m'appiccio na sigaretta. Ma che sto paziente sta inguaiato? Ma che te, sto paziente? Non date fastidio, sto visitando. Ah, Ma- dalla mia collega vi dà pure un giornale. Ah, ah. Sara. Ma che te sto paziente? La pellicosa? Pare che tiene una palla appesa e una tanfosa. No, ma vediamo. Ma sto visitando, non date fastidio, non si fuma. Sentite, voi mi avete scocciato. No, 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 niente scocciato. Voi siete il primario San Camillo. E me? E io mangio a fare una camomilla. Ma faccio fare a voi la camomilla. Ecco qua, questa è la fine che fu il primario di San Camillo. Ce la faccio fare la camomilla. Ma scusate, voi assettate in prima fila. Ma siete proprio voi scorzecachis. E sta bene. Io vi porto un'ammasciata do capo di limone nera. Scorze e limone. Hai scorze e limone. Che ta fa fuori a scorza e banana. Chi le si è mettuto di fare un farinello scemo o fessa. Che sono le scorze e melone. Che è una buona piccerella. O fierro. Ora scorza e lupino. E din dove carriera. Stare a corte scorze e fanucci. E stare ancora a stare a povera con sfacci figlio. Voi, dove va? Su, su, dai, esce dentro in cinema e va a fare fuori o frate scorze e banana. O a scorza chi cazzo ne faccio? No, Ma ti è venuto male. Yes, good. Ok, sapete le parole di questa canzone? Primi passo di letto faticava per mamma E spezzando la vita ricordandomi papà Ma la sera di bar quasi per fatalità Nu compagno mi dicette, Gennarì, compamolo che c'era tappa pattuglia, sta pieno il caffè. E ho detto con la stella che mi caga il pappo e faceva tremare, ma ne voleva a me, ma che che la serata vendicava papà. Un attimo soltanto, ho detto solo dimmi guarda. E ho redo con il cielo, accende diceva, e muore per mare. E non buono voglione. Inform passengers that, from April 10th, for upgrade works in the station of Napoli Piazza Uè, Maro, non so che ti scorzi parole, ma sono che scorzi lupini. No, e feluce. Sé, y ya no había casi una huella para transitarla. Dallara sufrió un poco más en ese sentido que el Toms para transitar, pero este fue el momento probablemente más caliente de la carrera y de la temporada. Malta lo obstaculizó a Croseri en la recta opuesta. De esta forma Furlan recuperó el primer lugar y cuando Croseri lo estaba por pasar a Malta que va muy lento. Ma è pronto, vai, sono pronto. E lacrime chiagnute, tutte parole inutili, non mi dice più. Cosa musica? Tu che è stata cosa facile a rassegnarmi da so pazze te Maria. Che mai visto un film? Buonasera. Aspetta. Oh fra! Il feroce scorzo di limone, a misalecce, di chi si impara la chitarra, ci taglio pesce, ci taglio pesce, e a me come ne fotto? Io sono 20 anni che è morto che la santa femmina è già che sta in cielo ci ha lasciato 100 milioni e tutto l'impazziato e macchinette, ci taglio pesce, e a me non me ne fotto. Ho messo una tasca spesso per imparare la chitarra. E io, ah, che merda. Babbo, ma carità ad un la chitarra. Ah, tu che cazzo vuoi tu? Abbassiamo circa i soldi a me, va, va, a tu hai da crescere. Va, va. Sei ancora qua, va! Tu che ti tagli un pesce. Dimmi una spesa, facciamo su una pure ni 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 la chitarra. Tu mai si può che merda. Sarà la nottata, quanto grande sarà la tua attesa, fino a quando domani in chiesa al nostro di sì, mentre tu nella guerra, tu non guardi e deve essere sincera, perché il vero linguaggio d'amore vive solo in sincerità. Sì, ma la sposa ti pregheranno, sorrideranno. ride a tutti e non ti emoziona. E si ti dice, bambina mia, questo l'augurio chi ti fa papà. È tornata primavera! Che sei tornata a fa'? Andrò! Andrò! Napoli, Calibro no! Gigì, un nuovo strumento per trovare la povera coppia riccia. Bevi! Chi fini brutta fanno i conferenti, chi di nascosto fanno i cantanti. Mai a chiamare un sbirro, amico mio, un virente del continente. Ma ha detto che la signorina Laura, se si a fare ben di piccolo, ben di piccolo. E noi dobbiamo arrapire un piccerino. Migna, piezzica, migna, piezzica. E ci abbiamo a fare parecchi piccioli. Ce ne andiamo in Brasile, ce ne andiamo in Brasile. A ballare, a tagliare femmine belle, ma visti? Migna, piezzica, migna, piezzica. Allora, solamente a sedere, solamente! Bene, bene! A domani partiamo, ce ne andiamo a lavoro e ce ne andiamo al continente, al continente settentrionale, a Napoli! Andiamo a rapire un piccerino! Migna! Mezzica, migna! La sua vita mai s'indicurarono, socchiuti vivi chi ti chi morino. Y esta es la presencia del delegado aquí en Venustiano Carranza para todos y cada uno de ustedes. Fammi vedere se... Fammi vedere se ha sbagliato una bolletta. Più grande di Belén, se ne vanno scende per competere con te. Arbitro venduto ma non vira chi lo là che fa. Sullo 0 a 0 stiamo ancora ma perché? Dammi chi tu sfizia che una rete può segnare. Forza che sia meglio cannoniere che c'è sta per me. O prima tempo è fornuto già, o risultato è di parità, lo quarto d'ora in eternità, se lo segnale va a cominciare. Cari sportivi d'ascolto, riprendiamo la linea dallo stadio comunale dove si stanno incontrando le squadre del Boys Bellini e Giovane Rinascita. Le squadre hanno terminato il primo tempo con il risultato di 0-0 e si apprestano a ritornare in campo. Squadre al completo, senza nessuna sostituzione. L'arbitro dà il segnale di inizio del secondo tempo. È il Boys Bellini che dà il calcio d'avvio. Lava a sinistra, passa dalla destra che Aria di rigore alla destra rosso blu è buttata a terra mentre stava per segnare. L'arbitro ha concesso un No. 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 Innamorati tua sorella, sai, sono e si manava ora stasera. Un bacio a tutti gli spettatori e agli amici di Nuova Rivoluzione Artistica. Purtroppo stasera per impegni astratti non sono potuto venire, se no presentavo proprio io la serata. Vi mando questo videomessaggio. Vi accingerete a vedere il mio film in versione policromica. Questa policromia sfalserà il film di 7 secondi. 7 secondi che saranno un gioiellino del cinema semiastratto, degno del grande Elio Piccon. Buona visione a tutti gli spettatori in sala e grazie. Non so. Ma che cazzo stai facendo? Oh fra, io sto pisciando. Stai pisciando? E non lo leggi, lo sfaccimmo lo cartiere. Piscià là dentro, oi, che ci appamma tutto, non teniamo manco i soldi per pagare l'Enel. I soldi per pagare l'Enel. Jamm scetate pisciò Pisciò, pisciò Noi volimmo a te pisciò Pisciò, pisciò Stu piscione cosa scemo a comincia Jamm scetate pisciò Pisciò, pisciò Noi volimmo a te pisciò Pisciò, pisciò Stu piscione cosa scemo a comincia Jamm scetate pisciò Pisciò, pisciò Noi volimmo a te pisciò Pisciò, pisciò Stu piscione cosa scemo a comincia あのこれ私の気持ち楽しみに取っておきますねまたねバイバイ Secondo la stimore per condrire, si stai con me ma gira gelosia, perciò non dico niente di matti, perché sta morendo già morire. Ah, c'è corrida, c'è corrida. Mare, mare che m'hai imparato a vulà e ca me vuò bene, puortammella n'ata vota a chella gabbianella. Chella gabbianella che è vulata luntano e se ne fujuta 'a chistu core e nun l'aggio vista cchiù. Ih, i' songo nu gabbiano, vola, vola. Eh, i' songo nu gabbiano, songo nu gabbiano, vola, vola, vola. Eh, i' volo in aria, songo nu gabbiano. Ehi, songo nu gabbiano, volo, gabbiano, volo, volo, songo nu gabbiano, volo 'ncopp' 'o mare, volo, songo nu gabbiano, volo, volo, ehi, volo, volo, ehi, ehi, volo 'ncopp' 'o mare. Nu gioielliere dint' 'o magazzino, mentre spanneva l'oro int' 'e vetrine, tre giuvinotte che pistole 'mmano l'hanno sparata senza avè pietà. S'hanno arrubbato l'oro e avete visto che nun ce sta tribunale che l'ha perdonà. Cronaca nera, cronaca nera. Si nun 'mpara l'infamità. Nu guagliunciello figlio d'avvocato, mentre tornava a casa 'mmiez' 'a strada, l'hanno bendato e se l'hanno portato, e vonno chissà che p' 'o liberà. E rapimento 'e mafia, nisciuno vo' parlà, sultanto 'a polizia fa chello che po' fa'. Cronaca nera, cronaca nera, che brutta storia scrive questa nuova società. Ehi, e voi chi siete? I so' Maria. Uh, Maria! A figlia d'a bonanima Vicenza, 'a beccatrice 'e copp' 'a ferrovia! E vado a cifra! E perché mi faccio? E vado a cifra! E io tengo 'a pistola! Tengo 'a pistola! E che tengo a fare 'a pistola? Vado a cifra! E come che tengo a fare 'a pistola? 'A pistola vado a cifra! Io per un papino mi regalo. 'O papino! Ehi, 'o papino! Ehi, 'o papino! 'O papino! Ehi, 'o papino! Ok. Esci, va bene. Allora, andiamo a Ultimo. Ultimo. A me mi ha incaricato il fratello di cercarlo in queste betolacce dove gioca il poker. Il fratello lo conosci? Il fratello del conte Rugazzo? Signor Barone, io conosco Oh, solo la frate sorella. Rugazzo. Ah, la sorella, la sorella Rafè, grande, grande nobildonna. Ma volevi aprire forse qualche cosa. Se troviamo un frate. E che è sto cappiello? Eh, forza timone cap! Eh, forza timone cap! Eh, forza timone cap! Eh, tutto! Eh, ha ucciso a chi la coppa Eh, lo siciliano! Eh, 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 che è sto gioco? Che è? Eh, non, non ti permetto, non, non ti permetto, non, non faccio non tu, si chiesa! Eh, in questo manicomio africano non mi trovo niente buono, capito? Eh, cazzo, eh, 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 oh, no, manicomio italiano, si andava così bene. Ah, non fai la dico! Mo piscia coppa un bacco. Piscia coppa un bacco. Ehi, mo. Uccidi pure ice. Ma come che fa? Ma che piscia prima coppa un bacco? Piscia coppa un bacco. Ah, fango. Vai, già faccio. ありがとうまたやりましょうね Ehi, cominciate che cazzo, 103. Ehi, non t'ha finito sto treno, vecchio. E il van van guazza, da su sportivo. Sì, no, il treno sta con 10 minuti di ritardo. E corno a da sto sportivo alla fine biglietto e non si fa niente. Ma perché non passo l'orge 10 minuti annanzi a così il treno subito vai? Ma vorrei, io stai no. Ciccio. मंजिलें रुसवा है खोया है रास्ता आए ले जा मंजिलें रुसवा है खोया है रास्ता आए ले जा मंजिलें L'amante. Ropp vint'ann te sto cantann ancora. Siente come giudica sta gente, una che va bene come a me. Sì signore sopra te l'amante, ma che colpo cuore può tenere se non dorme, se non campa, se ne muore senza te. L'amante sai chi è, e chi la cavo bene veramente, cadrà tutto e non ti cerca niente, e che felice solo in braccio a te. Stamanto sai son chi, per te ti voglio bene, sto piangendo, e per st'amore sfida tutto mondo. E non ti importa. Oh fra, ma noi qualcosa i soldi e teniamo. Ma perché non ci accattiamo la televisione? Stiamo qua, guarda qua. Con cosa i soldi ottenimmo? Sono vent'anni che tronca a mangiare. Che ti sai quando te cose con bangalotto, che bullette e carolette. Con cose, con cose i soldi ottenga stipata. Sto me merda, sono venti, non teniamo manco i soldi per piatto a tavola. Se ne viene, guardate l'acquario, guardate. Ci hanno avuto a vendere pure lo sfaccimmo guarda. Oh, per una parone di casa. Ti manca i soldi che ci dai, capito? I batterie con chilo. O capo del clan dei limoni neri. Scorze e limone che ci vuoi appicciare a casa se ne viene. Sono accattata la televisione, sono accattata. In da vent'anni, dei 400 milioni che mi era rimasta a Bonanno mia moglie mangiata, che da riposare in cielo. Agnù, ma sai che c'è di nuovo? Ma tu hai scassato proprio combinato? Che combinato? Ma che non so cazzo! Gigio! Gigio! Ho ucciso a Gigio! Ho ucciso a Gigio! Non è come mi più quasi! Ma... Pensandoci buono! Io così sono da stipata o tank! Ma sai che faccio? Ma come me ne fotto? Ma me lo hago proprio da balla! Ma che non so cazzo! A mucca da sta banana Che fa bene e non fa male A mucca da sta banana Sta banana te li ammucca A mucca da sta banana Che fa bene e non fa male È una cosa naturale per rinforza la perla Se non basta una banana Zucca l'uovo paesano 4 litri di marsala Che stia pure che ti fa A mucca da sta banana Che fa bene e non fa male A mucca da sta banana Sta banana te li ammucca A mucca da sta A mucca da sta banana Che fa bene e non fa male A mucca da sta banana Sta banana te li ammucca A mucca da sta banana Che fa bene e non fa male È una cosa naturale per rinforza la perla Se non basta una banana Zucca l'uovo paesano 4 litri di marsala Che stia pure che ti fa A mucca da sta banana Che fa bene e non fa male A mucca da sta banana Sta banana te li ammucca A mucca da sta banana A mucca da sta banana Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! İbrahim Halil Let me hold the stick. Give me a kiss, baby. Desidero te per amarti tanto tanto, per baciarti notte e giorno. Desidero te, amore sei tu, che dai vita alla mia vita, che dai luce a questo cuore. Desidero te, perché non vuoi che parli d'amore. Perché non vuoi che ti abbracci così? Desidero te per amarti tanto tanto, per baciarti notte e giorno. Desidero te. Per... Perché non vuoi che parli d'amore? Perché non vuoi che ti abbracci così? Desidero te per amarti tanto tanto, per baciarti notte e giorno. Desidero te, amore sei tu. Che dà vita alla mia vita, che dà luce a questo cuore, desidero te. Thank Buongiorno signore, m'avete conosciuto? Sono frate innamorato della figlia vostra. Permettete un minuto? Vado a parlare. Erano sempre fotografie per in mano E c'è dediche firmate con amore E mo mi pare solo una bugia Ma tu sta scritto tu sei la vita mia Non è venuto più a innamorare E mi viene giù una telefonata E mo saprò pure perché mi è fregato E voglio fare qualcosa per non fa soffrire Aiutami a sera la tornata A che se non avere soffre ancora Era l'unica era la felicità Ma roba all'incidente non ha lasciato Ma basta senza rotella si avvicina al balcone E quando vado per sbaglio guardando i guaglioni Chiamalo cane chiagnendo non ho soltanto Io non mi dico bene, non c'è sta Aiutami a vita che ne fa Se mo non te ne più manca l'amore Amore fregato me Passa sempre giornata con la televisione Non può avere nemmeno più un amico Sta distruggendo la vita piano piano Non può avere nemmeno più a mamma. Ehi. Prego, prego. Ma chi è? La padrona di casa. Ma che se ne è la padrona di casa? La signora morte. Oh fra, vedi tu, vai, vai. Dona i tuoi organi, salva una vita umana. Giada, amore, Giada, amore mio, come mi manca. Resuscita e io ti aspetto. Giada, amore. Questo cuore viaggerà sul mare fino a trovarti in paradiso. Gigi, stai vedendo? Gigi! Accorto quando ti viene sto filmato, che si bruciò marrucchino!